bay ule a thin karon Siamdan na hei pawa khataritania hei kalau kang ngalang thirbel ka chuanga tel hi tam lutuk lo tablespoon thum bor vel ka tela tel polo save to tejpatta pani ka tela chuanin longpar pani le thingmarcha khan longpar ron puaka Jeera Jeera po hei long min to a puron sen chuan so thing le puron war den som hi ka tel ngala sathin hi chu a thang ve ema chawang chang garam masala te hian arim hi ati zia ve a ti hian puron sen so thing puron war te kan kang min ve anga puron sen te po lo min ve to a gesi ka da sima chili powder ai eng chile Jeera powder chuan hemia hian tomato gesi medium ka da le a hian tomato hi kan lo kang min ve ang tomato po hi alo nem to a alo min to a sathin kha kalau thlak to ang tejpatta ti te hi chu min hona khanin kan la chuak me anga hian kan la kang deuh hri dawn ani nit somvel ten ka lo chok to hei tomato te masala ho zong zong po lo in pol thavek to heta hianin tui ml som thum ka leya tui hi chu du zat zat le nei tur ania meat masala thirfian te chan ve rei lo te kan lo chin le anga gesi medium ka la da char char ani hianin sathin po hei lo min that to a amin har lawa sathin hi chu chuan heta hian dhania aya khan ba khor te po kha tel theya atirim tui em ema du zok zok kha kan tel mei dawn ani
kam ni som pani borvel ka chuanga alo min to a ka ofanga ka lo sok chakang thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka chine min lo thlir saka wangin ka lo me